He, kwenzeka ntoni napha? Hey, kwenziwa ntoni napha ekwazi? Kwandiswa iNelson Mandela Academic Hospital apha. Yho, hayi ke sana wena Nqubs, uzibuze na zonke izinto. Ndithini? Ndizazelaphi na wethu neento zasemthatha Hayibo. Fundani guys, nankuya umbhalo kubhaliwe pha. Oh, hayi man unyanisile utsolwane nansi ayibhoti. ndiyayibona. Nelson Mandela Academic Hospital, Oncology Unit. Oncology Unit yintoni leyo? Khawume ke ndibethe ngale kwaziyo lothi yam. Ewo, ayifani. Awubangene mntakanqwele. I-oncology unit kaloku licandelo elijongene nokunyanga kwesifo umhlaza, ikhensa ukutsho. Okay. Hayibo, apha eMthatha. Kaloku mna ndiyazi lonke licala leFormer Transkei lingenalo icandelo elinjeya. And bonke abantu besiya ngapha kwisibhedlele saseFree kuGombo City. Loo nto intloko yakhe ithambile ba. Ibabile. East London soyibiza ngokuba kuGombo City. Uyakhawuleza man. Mamelani ke. Niyakhumbula uPremier Oscar Mabuyane kwi-State of the Province Address sonyaka ophelileyo? Sikhumbula kakuhle. Sekuqale ukwakhiwa le-oncology unit kwesi sibhedlele. Oh, I Hayi think ndiyakhumbula. Kwaza kwathiwa emva koko kubekwe bucala into ephaa koma-416 billion ukwakho eli candelo lekhensa. Oh, yes. Siyakhumbula man. Yiyo ke le oncology unit Wow. yeNelson Mandela Academic Hospital. Injongo ke kukubhaqa ikhensa isathukuza Okay. ze ke inyangwe kuba kaloku ingxaki yekhensa iyazimela apha emzimbeni ze ke ibhaqwe seyiku-stage 4 seyinene yagqela. Ohlakele ukufa. Ewe kaloku nimane nisithi apha urhulumente akenzi into and azifezekisi tu izithembiso zakhe. He, kaloku mna mani ndiyazi nje uba le oncology unit ibiseFree Hospital phaa kuGombo City. It's because abantu mani bebesuka kude koomalusikisiki matatiyela bayolala esibhedlele eMthatha ezitulweni ke phofu kuba funeke behambe ngentseni uya kuGombo City. Bayawuhlala apho eFree ke sana imini yonke babuye ngorhatya. Sele kungekho nezithuthi ezi zobasa kwindawo zabo. Baphinde balale kwezo zitulo. Uyayiva? Uthi Nqubsi ngoku baza kulala bavuke emakhayeni abo. Kunjalo. Azindaba ezimnandi ezo. Hayi ke bye kunezitulo. Noko ngoku iza kwenza ubomi babo bube lula. Hayi nam ndiyavuma ngoku. Eastern Cape, the time to thrive is now. Hayi masiqobeleni izandla lo ndawo. Hayi guys masigodukeni ke ngoku. Kunini simi apha sincume oluka blanket. Siyabuka. Yazi lento yethu yokusoloko sigxeka kwaye sikhalaza yonke into. You may think all is doom. Akho nto intle kwaphela. Ndibona ngoku kwezi audit outcomes zintle kangaka for iphondo le-Eastern Cape. Hayi man siya-improve man kakhulu man. It seems we are thriving. Utsho ngoba tsotsosi. Khawume Thothozi, ndibona le page ufunda kuyo man. Ingathi namanani amaninzi. Khawume ndijonge. Oh, utsho le ngxelo ye-audit outcomes. Ewe. Uchekwa kuyo uba urhulumente wase-Eastern Cape uzisebenzisa njani imali zabantu kweza offices zabo zaseBhisho. Ewe, yiyo kanye leyo i-audit outcome yonyaka mali ka-2024 esanda kukhutshwa yi-Office ka-Auditor General uTsakane Maluleke. Khawume ndibona nam kaloku ngathi inikisa umdla le nto. Inikisa umdla nyhani. Oh, ndiyayazi mani le nto yokuphucuka kwendlela iphondo le-Eastern Cape eyiphatha ngayo ngoku imali yabarhafi. Ewe, ndiyayiva le nkqubela. Intle kodwa unqwazi wam awuqini. Le ngxelo ayiphumi kwakulo rhulumente mnye we-Eastern Cape ingathi kumsezama nje Oh, kwazi ava nguThomas. Tuke kanti njengoko benditshilo kaloku ndathi ndiyayazi mna le ngxelo kuba kaloku ndiyive ngqo emlonyeni ka-Auditor General uTsakane Maluleka eyitshoka ephaa eTV-ni. Ndikhumbula kakuhle nam ndimbone eTV-ni wathi omnye umhlobo wam wandithumela nevideo clip. Iphi iselfowuni yam saphana iselfowuni. Nantsi Qubsi, nantsi. Enkosi Thothozi, nansi le clip eyangoMeyi 2025 esithi u-Auditor General nyhani Eastern Cape iya improve.
Dlala ntwana. The big picture story for PFMA 2025 is that it is clear that this province is on the way up in terms of dealing with financial management, performance management and compliance. Kanti kuthiwa ke uninzi loomasipala ngoku lufumene iziphumo ezintle kakhulu kule audit report kwaye nenani yabo benze kakuhle lingaphezulu kwabo baneempazamo. Yho, okay, ndicela nimamele ne. Ndiyavuma. But still, Yho, that doesn't but- translate into a Hayi. tangible service delivered. Into ebambekayo. Yinto yaphaya eziofisini kaloku lena ayinanto nokwenza nathi. hayi kwazi mani. Okokuqala masivuyiswe yile nto iqinisekisa kaloku ukuba oomasipala bayakwazi uakhawunta for each and every cent abayichithileyo kwingxowamali karhulumente. So siyayazi ke ngoku imali ithi ayityiwanga. kunjalo. Okwesibini ke Ungathethanga nje ngqwele mandinivise enye ivideo clip ka-Auditor enye General. video clip? Ikhona, injalo, Oops, injalo. oops. I come with facts. Okungathi beyazi uba kukho abantu abanjengawe kwazi. Abantu abasoloko becinga ngolu hlobo lwakho loba i-audit outcomes yinto yaseofisini qha ayinanto yokwenza ne-service delivery. Kanti it has everything to do with service delivery. Because sometimes people think clean audits are a technical thing and it doesn't translate into how you live, right? yeke thanks Scoops. Ndimvile mna Auditor General. Umvili? Ndimve kakuhle. I-clean audit efunyenwe zii-department ezininzi kaloku noomasipala abaninzi apha ephondweni. Loo nto ithetha ukuba imali isetyenziswa ngendlela eyiyo. Ewe. And bayakwazi ukuphendula nangesenti abayisebenzisileyo. Kunjalo. Ucinga uba kutheni ke ngoku kune-improvement enje? Eastern Cape, the time to thrive is now.